¿Cuál licuadora es mejor? Vamos a comprobarlo. Cable. La 510 de MAN tiene mayor longitud, más libertad al cocinar. Cuchillas. 6 en MAN versus 4 en la otra, más potencia de licuado. Empaque. Doble sello en MAN para evitar derrames, la otra solo uno. Registro. MAN gana por tamaño y calidad. Tapón dosificador. Ambas lo tienen. Capacidad igual, 1.250 litros. Ganador, la LPP 510 de MAN.